Dagitoy apaspaset kadagiti sorsorat ngayon tayo adalin amun kailangan dawatin tayo iti Diyos Ama ang mga kabalin sa amin gapo iti ay iti Espiritu ken sirib tayo nga gapot sa dilangit. Tadigitoy iti na ibagbaga gapo kadagiti na espirituan apalawag san laeng naindagaan wano nainlubungan abanag. Tadda tayo kadagiti panagsukimat kadagiti linaon iti Biblia. Digito ngay na ibagbaga gapo iti ayat iti Diyos nga kinunana nga iti pagarian iti Diyos addamet laeng iti uneg tayo dayta ken kadagiti kapanpanutan tayo. Tadigitoy ngay na ibagbaga gapo iti pamaneknek nga nailanad iti linaon ti Biblia nga kinunana iti Lucas 17 iti 21. Ket di danto met kunkuna adtoy wenno adda ijay daydi pagarian iti Dios adda iti unegyo. Dayta ti kinunana kadagiti nailanad iti linaon ti Biblia nga iti pagarian iti Dios nga ibagbagana addamet laeng iti uneg tayo ken kapannutan tayo. Isu kadagito itin tayo sukimaten amuen kadagiti nauneg akay papanan na. Ta kinunana digitoy ngayon tayo imula saan nga may panggeplaan iti panagmula ditoy nga taraon iti lasag. No di ket dito itinta imula nga ibagbagana apamaneknek nga adda kadagiti naisurat nga kinunana ditoy Marcos 4 iti 14. Iti agmulmula iti sao. Dayto tintay mula may bagbagana. Ngayon tayo sukimaten digitoy anaylanad kadagiti sorsorat. Tadigitoy iso timang taraon. Iti espiritu tayo wano makongkuna akararwa tayo ngagturong sa dilangit. Digitoy apamaneknek ngayon na ibagbaga. Digitoy anakailemengan kadagiti adda sa dilangit. Nga digito'y apamaneknek ngay na ibagbaga iti Lucas 3:2-3. Iso nga nakailemangan kadagiti so amin agameng. Talay ti agameng adda metlaeng kada tayo. Iso nga ron nga hintay tuntunen beroken kadagiti adda anaylanad kadagiti asorsorat tadaytoy iti kinabaknang nga adda kada tayo gapo iti sirib ken pannakaammo. Isu daytoy. Isu kadaytoy ngayon nakipapaabot kada kayo tadigitoy anapudno ngayon na ibagbaga nga pagwadan ken pakatinggaran pakasorsorwan kadagiti sa amin abanbanag anasayaat adda ditoy linaon iti Biblia. Tadigitoy kinunana iti taga Roma City iti 12. Iti kasta nga rod iti linteg na santuan ken iti bilin na santuan na linteg ken naimbag. So digito itin tayo aramiden ken soroten kadagitoy akay papanan na. Tad ni Apo nga Isu Kristo nga rod iso tinapudno adalan kadigito itin na imbagbaga idi inyad adal insorsoro kadagiti adalan na. So kadito itin tayo soroten igitoy anaimbag agameng ngagturong sa dingato. So digitoy itinapudno ngayon na ibagbaga digitoy itin nakipalpalawag tapno maamuan nyo kadigitoy akay papanan na. Iso nga digitoy nga intayo amuen awan kadagiti dadduma nga adda kadagiti pammati.
Iso nga di kita ikabsat, masyan na kada kayo. Iso nga ipapaabot ko kada kayo, kada gito'y akay papalan na. Kada giti na italimang manipo di panakabakon itilubong. Iso da ito'y iti ina ibagbaga. Ada kay lumangan kada giti suamin agamang ijay langit. Iso nga agyaman nakakabsat mawatan nyo ni gito'y akay papalan na. Kat agyaman iti Diyos Ama, ang nakabalin sa amin. Amen.